Дедный Мороз. Это база, да. Бассейн ма? Ой, бассейн, мы Шымкенттің талауы жаңадан жақындатып тұршы. Дәкенің құрметіне құда қалды. Дәкенің құрметіне қазір көреміз деп қандай талау екен. Астанадан арнайы келген талау жөген. Шымкентте осындай нәрселер көп емес. Ханым жақындатшы, жақындатып тұршы. Бұл не екен, ішіне көрейікші. Әкпесінің рецепті қайтып шегін? Біз официант болуға білмейіз бұл. Поварлар әкпепті. Поварлар қалып сейтін. Қай жақтың поварлар? Поварлар. Өзбектер ғой? Өзбектер ма, ауғанистер ма? Өзбекті сөйлейді ма, ауғыр сөйлейді ма? Қазақша сөйлейді. Сілеге ақып кетіп жатыр ғой. Қалап ақып ішем дегенше мынаны. Ана ашылып жатыр қара. Қалай жеймін? Мә, қазы бар екен мына ішінде. Қазы да. Мына перепелин дей ма енді? Бүденін. Бүденін. Ан саған плов. Приходите в Шымкент, это только здесь может быть, в Шымкенте. Астанада жоқ мұндай көрі. Даже Өзбекстанда жоқ мұндай көрі. Рахмет жігіттер, 76-тар осындай. Шашын. Басқа қарай келі ме? Бала емесін деп. Сендер енді жігіттер. Көріндер ғой пловты қандай екенін. Бәрін түсірімді өзіңізді? Қабушыңнан түсірімді. О, рахмет мұна. Ой, мұна. Ана, құлап қойын деп. Ол өзі қазалайын.